Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит! Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компания ханаалыгар эһиги тиэргэн биэриини көрөҕүт. Эһигини кытта бүгүн Евгения Арьянова. Биһиги бүгүн устар бөлөхпүт Намсырскай тракка кэлэн турабыт. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетыгын библиотекатыгар өр кэмнэргэ библиотекарынан үлэлээбит, оҕуруотунан дьарыктанар Людмила Егоровна Слепцоваҕа. Үтүө күннэн, Людмила Егоровна! Үтүө күнүнэн. Бу наһаа үчүгэй тиэргэннээххин оҕуруот бөтүннэрин кэпсээ эрэ тиэргэнин туһунан. Бу Намтыырскай тракт диэн Дьокуускай куорат биир саамай уһук ыраах даачалара диэн этэ. Бу даача аата 50 лет вузу Якутии диэн 84 сыллаахха Саха Республикатыгар үрдүк үөрэх тэриллибитэ бастакы пединститут били аатынан юбилей буоларыгар анаан университет үлэһиттэригэр, преподавателлэргэ бу бу сири биэрдэхтэрэ дии. Онон манна олорбуппут, бу сири баһыларбыт, үлэлиирбит, сынньанарбыт быйыл 35 сыла. 85 сылтан уже туттан киирэн барбыппыт уонна бу манна бука бары эп-эдэр 30 саастаах дьоннор кэлэн баран билигин бары кырдьан пенсионер буолан сиэннэр улаат оҕолор улаатаннар сиэннэр кэлэннэр чэ билигин оннук сылдьабыт. Бу учаастакка буоллаҕына бары биир тэрилтэ били Саха государственнай университетын тэрилтэтэ бэйэ-бэйэтин билсэр буоламмыт олох эйэ-дэмнээхтик наһаа үчүгэйдик сайылыыбыт. Уонна алдьархай элбэх традицияны оҥордубут. Хайаан даҕаны сайын үчүгэй күннэргэ ыһыахтыыбыт, быйыл хатаммата, конечно. Уонна ветераннарбытын куруук бэлиэтиибит. Сэрии оҕолоро бааллар. Кыра оҕолору оскуолаҕа атаарыы, урожай бырааһынньыга, куоракка улахан ярмаркаларга кытталлар. Сүрдээх оҕуруотчу энтузиаст дьоннор бааллар. Дьэ бу Людмила Егоровна наһаа үчүгэй тиэргэҥҥэр дьэ бу туох оҕуруоту олордоҕуна көрүөххэ эрэ тиэргэҥҥин. Оттон мин бу тиэргэн диэн даача диэн киһиэхэ хара эрэ үлэ курдук буолбатах. Бу манна киһи дууһата сынньаныахтаах, бэйэтэ дуоһуйуохтаах дии санааммын мин куруук бу бэйэм тиэргэммин киэргэтэ хайдах эрэ мааны киэргэтэ сылдьабын. Сибэккини олордорбун сөбүлүүбүн. Ону бу элбэх сибэккини олордуоҕу буолабын амсыыры бэйэҕит билэҕит сүрдээх тымныы дойду. Наһаа хаһыҥныыр этэ эрдэ бастаан кэлэрбитигэр алдьархай тымныы. Билин микроклимаппыт сүрдээх уларыйда. Инньэ гынан сибэккилэртэн буоллаҕына биһиэхэ оттон петунияны кытта анютины глаз кэрэ үчүгэйдик үүнэр. Уонна ити душистый табаах. Атыттары ыллаххына була били эрдэ үлүйэн хаалаллар уонна наһаа ыардыйаллар, наһаа үчүгэйдик улааппаттар. Онон били бэйэбит микроклимаппытыгар түбэһиннэрэн оннук сибэккилэри ити олордо сатыыбыт. Ону холобура бу сиэмэтин бэйэн Сиэмэтин бэйэн, аһа, бэйэм Ханна арассаада. олордоҕунуй? Мин буоллаҕына март ыйга сиэмэтин олордобун. Ити переспин эмиэ февральга хаалаабытым. Онтон переһин буорун холобура хайдах оҥороҕунуй? Оттон перес, перес буоллаҕына мин переһин тугу кытары олордобун? Оҕурсууну кытары. Ону били сылаас теплицаҕа турар. Буора буоллаҕына хара буор, перегнойдуубут уонна биһи наар компост эбэбит. Компоһу бэйэбит оҥоробут, били ол бу үүнээйилэрбит отун, сэбирдэҕин, ити хортуоска сэбирдэҕин, бу хатыҥ олбуор тэлгэһэ тэлгэһэ бөҕүн, сэбирдэҕин били саас ыйын күһүн хомуйан барбатын мунньан, ону уу кутан, били иһит суйбут игин ону кутан киһиттэн саха киһитэ сатаабатаҕа диэн суох. Иһин оннук оҥороҥҥун хас эрэ сылынан боруоста олох ыбыыбайка курдук наһаа үчүгэй сымнаҕас буор буолар. Ол буорбутун хайаан эбэбит, ол иһин укуруоппут үчүгэй. Ото киһи бэйэтин олоҕун бэйэтэ кэрэтитэ сатыыр, оҥордо сатыыр. Отонноох мастары олордобут, холобур, бу черемухабыт үүнэр, боярышник үүнэр, ол отоннорун хомуйан мин барыанньа сироп оҥоробун, арааһынай наливкалары оҥоробун. Ааһа уонна туох саамай интириэһинэйэ диэн бу саха киһитигэр балаҕан наада эбит. Балаҕан да кыһын кэллэххэ утуннун да сып-сылаас, сайын буола куйааска киирдэххинэ сөп-сөрү. Бу буоллаҕына бу этэргэ дылы сынньанар дьиэ диэн. Бу дьиэ историята сүрдээҕин дьикти, маннык атын да дьоннор маны туохтуохтар эбит. Биһи урут манна хумана миэхэ теплица баар этэ, помидор теплицата. Бу КПД түннүгүн тааһынан оҥоһуллубут манан турар синньигэс манан теплица баар этэ, ол отучча сылын араат түгэр. Ону буола помидор ото олордо сатыыбыт буоллаҕа дии. Онтон билигин була көрөҕүт дии булугар маһы уһаан хааллылар бу маһы булугар мастар уһааннар теплицаны вообще бүөлээн Бу кэбистилэр. бэс мастар. Бэс мастар. Инньэ гынан туох да бу муннукка туох да Үүммэт. үүммэт буолла ол иһин таах манна хара буор хара олбуорунан көрөн туруо дуо диэммин Ону сөбүлээбэккэбин адьахай интириэһинэй бу идея кэллэ. Бу теплицабын кэҥэтэн биэрдим. Онтукайым буола бу маннык адьа киэҥ маннык сынньанар дьиэ буолла. Үчүгэй дьиэ. Бу манна биһиги бу дача оҕолорум манна сиэннэрим манна оонньууллар. Уонна ыалга барытыгар оҕолор бааллар, сиэннэр бааллар. Сиэннэр били дьиэни-уоту тапсибэтиннэр, утуйар сиргэ киирэн оонньооботуннар, бурхайбатыннар диэммит. Бу манна кинилэр оҕолор оонньууллар. Уонна Даша оҕолоро бары кэллэхтэринэ манна олорон лотуолууллар, ким настольнай оонньуу пазла хомуйаллар, кыра оҕолор маны сүүрэллэр-көтөллөр. Ото биһи саастаах дьоннор бэйэбит ото манна олорон чайдыырбытын, самовар оргута-оргута бур-бур-буруо быһыынан наһаа үчүгэй чайдыырбытын, сынньанарбытын Наһаа сөбүлүүбүт. үчүгэй олох сэргэхтик олорор эбиккит. Ол иһин көрүн эрэ бу идеята олох боростуой бу маны Аны үөһэ өттүн буола бу аныгылыы тугунан бу поликарбонат оҥордум. Хайдах эрэ сырдык, ыраас, киэҥ курдук көрүннүн диэн. Ону бу поликарбонаты буоллаҕына бу халыҥ биир сантиметрдаах поликарбонат хаары генэ бартын тулуйар эбит. Ол иһин үчүгэй дии санааммыт бу маннык. Баар ким эрэттэн иһи передачаҕытыттан бу уопут көрөн үөрэниэ буоллаҕа дии. Уон хаамы үчүгэй диэн били киһи истэнэригэр бу манан наһаа сырдык Наһаа үчүгэй. Сөрүүн уонна бу маны бу специально икки ааннаах били сквозняк буоллун диэн көрүүн диэтэххинэ ааны таптаххына үчүгэй баҕайы. Иистэнэргэ үрдээх ырдык наһаа үчүгэй. Бу маннык үөһэ потолоктаах буоллаҕына киһи манна тугу баҕарар иистэнэр, вышивкалыыр диирин. Онтон Людмила Егоровна эн оҕурсулары дьэ хайдахтарый? Оҕурсуга сүбэтэ-мата биэрэр. Дьэ, это барыхайын. Мин оттон дьон сиэринэн оҕуруот аһын оттон оҕурсуу, помидор, свекла, морковь атын оннук олордобун оннук атын ой да диир оҕуруот аһа суох. Кини барсан буоларда. Олорор условиябыт тугуттан ыараханыттан сылтаан. Ити урукку пленочнай теплицалартан тэйэммит бу аныгы сиэринэн бу туох теплицалар ыллыбыт. Поликарбонат, поликарбонатовай теплицалар. Мантын төһө улаханы иэнэ? Бу алталыы миэтэрэлээх теплицалар тураллар, һэ. Уону буоллаҕына, билин бу намсыыр адьаххай туохтаах Итии баҕайы күнүс, киэһэ буоллаҕына олох биэскэ диэри температура перепада наһаа олох. Ол иһин буоллаҕына били теплица наһаа эрэйдэнэр. Оҕуруот аһа теплица эрэйдэнэр. Аны буоллаҕына уонна саамай үчүгэй диэн бу аныгы маннык баар буолбут. Парник диэн. Көрүн эрэ, бу манна аҕыс эрэ тыһыынчалаах бу парник. Бу кабачокка наһаа үчүгэй эбит. Бу бабочка диэн биһи тугу ылан туруортарбыппыт. Ону буоллаҕына бу бэйэтэ бу арыйар хабабыт киэһэ уонна бу маннык атыыланар эбит манна. Бу теплица атыыланар сиригэр. Ону били бу буоллаҕына парник диэн, бу буоллаҕына миэнэ бабочка диэн. Бу буоллаҕына кабачок үүнэн турар. Ким диэн кабачогуй? Ханнык суортуй? Бу буоллаҕына сукеша уонна була гибридовский диэн. Икки суорт турар. Ынара тымаҕана бу була харата. Эбилик эбэҕин дуу? Эбэн аһа уҕурдатыбын били тугунан ынах ынах ноһуомунан көөнньөрү оҥорон бараммын уонна били эмиэ бу батсаап эмиэ үчүгэй онно арааһынай оҕуруотчуттар сүбэ биэрэллэр ону биһи эмиэ бартын отон ылынабыт туһанабыт Людмила Егоровна бу холобура үрдүктүү үүнэрэ ордук да Оҕуруот мин этэн эттим дии бу биһи намсыыр диэн баҕар атын ити центральный игин өттүгэр буолар аллараа конечно үүннэрэр этик буолла биһиги ону буолла бу биһиги сирбит тымныыта бэрдиттэн бу биһиги бу маннык грядкаларга көстүбүт көспүппүт аха бу туох свеклам морковум хортуоска үүннэ Былырыыҥҥаттан боруобалаан открытый курууҥҥа эмиэ помидор олордон көрөн эрэбин. Иһин үүнэр эбит. Уубутун? Уубут буоллаҕына биһиэхэ манна водопроводтаахпыт. Нэдиэлэҕэ үстэ биэрэллэр. Бэйэбит председательбит Татьяна Васильевна Сивцева сүүрэн-көтөн, булуор уоппутун оҥорон, билигин аны били 5 сылы быһа турбут остуоллар бары сытыйаннар суулланнар. Манна проблема элбэх. Ону ол турбаларбыт уже сытыйаннар, ону бартын дьаһаҥырда сылдьар. Ону кинигэ, конечно, улахан махталлаахпын. Аны дьэ бу теплицаны көрүөх. Маайыга киһи били маайыга кэлэн уже хыпылаас, онно били арасаадаларгын уже боргуттахын уже бэри ылынан үүнэн бараллар. Һэ? Урут боростой теплица ону кыммат этиик буоллаа дии. Онтон куһаҕана диэн була бу итии күҥҥэ кини аһара итийэр. Умайан хаалыан сөп да оҕурсу ону перепадканан ыарытыйар. Ону бу помидорбун була мен маннык гынарым киирэн көрүн эрэ бу. Бу агрил диэн материалынан ити специально ити тиҥэйдэтэбин, күлүктэтэбин. Ааһа. Сөп. Уонна буоллаҕына бу аһын, конечно, мантан ылабыт куруук теплица. Бу куруубу кытта бииргэ олордор эбит. А мин была хаас маайга кэлэммин бу үһүс сезону куруубум. Уже лыха надо. Маны 2 мая кутан хабиһэбин. Уже бу үһүс таҕыста. А редиска уже тахан бүттэ барты теплица кытыгар олордо. Били бу улаата иликтэринэ манан батүннү ылан уже бүтэрэн олоробут. Бу интэриэһинэй баҕайы банка турар дии. Дьэ, бу мин эмиэ этэбин ди батсаапка махтанабын диэммин һэ. Сүрү тиит шишката. Шишката. Ону була кыһылыннык бу хомуйан баран, бу саахар кутан бараҥын, бу маны теплица турдаххына, бу маны саахар куппутум. Бу көрөрө. Ол саахар бу, бу маны толору слой шишка сылой саахар кутар. Онтуйа маны бу теплицаҕа сылааска туран бэйэтэ маны көөнньөн ууллан ууллан бу уже ууллан эрэр. Бу ууллубута турар. Бу туохха туһалааҕый? Бу буола туох баар бу билигин дьэ как раз бу билиҥҥи кэмҥэ наһаа наада. Бу бронхитка, сөтөлгө, тыҥа ыарыытыгар барытыгар бу наһаа наадалаах. Бу Ханнык ыйга хаҕылыыбыты хомуйа? Бу маны бэс ыйыгар хомуйдубут. Бу биһи бэс ыйын ортотугар билигин билигин уже бу мантыйан сыыппымнаҕас буоллаа дьэ уһаҕана билигин буоллаҕына уже кытааппыта буолуо. Очо мүөт курдук. Мүөт курдук буолан тахсыга сироп чайга букуйан кут иһэхин уонна буола бэйэтин буоллаана мин барыня мен оҥордум. Ону буола билиэндэрдаатым. Буһаран бараммын онтукайын буола били Дөлбү күнүгүрэн кислорода элбэх буолар эбит. Ону быйыл интириэһинэй баҕайы бэс шишкатынан эмиэ барыанньа оҥордум. Аны буоллаҕына бу теплица наһаа диэтим дии. Били уутун буоллаҕына помидорга нэдиэлэҕэ иккитэ эрэ кутабын. Ол иһин буоллаҕына бу уута хоппөтүн диэмин маннык мульчи гынабын отунан. Уонна били сиигин туттун диэн. Бу Теплицетии буолан били наһаа түргэн, наһаа түгэнэ хатар. Маннык буоллаана ин ол аныгы кутуоххар диэри турар. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит наһаа элбэхтэ ыйыталлар тоҕо оҕурсу сэбирдэҕэ саһаран хааларый диэн. Ити туохтан буолуон? Ити буоллаҕына азота тиийбэтиттэн буолуон сөп. Ону буоллаҕына бу туохтуугун, оҕурсуугун буоллаҕына куруук бу Оҕурсууну буоллаа куруук туохтуу сылдьаҕын. Күнүн аайы киирэҥҥин маннык кыратык эргитэн биэрэ сылдьаҕын уонна Кини түргэнник үүнэр дии. Түргэнник үүнэр уонна бу маннык быһа тарда сылдьыахтааххын. Бу бытыктарын. Ону буоллаҕына мин кинини буоллаҕына тугунан аһатабын. Бу хас да сорт манна оҕурсуу турар. Бу үс үс оҕурсууну мин бастаан Бу ыһыах иннинэ бэс ыйын 12 чыһылатыттан уже бу сиэн бүтэн уже бу бүтэн эрэллэр бу курсулар э. Уонна манна дьэ көрүн бу маннык диэн баар. Суордарын? Бу была Сазуля уонна Апрельская диэннэр. Бу маны была мин уже ырааттаҕа дии бу оҕурсуу улааттаҕына мин маннык көрө бу түһэрдим бу. Бу маннык түһэрэммин будук эргитэбин. Бу маннык улаатан истэҕин аайы будук түһэрэммин эргитэн иһэбин. Һэ Оччоҕуна буола бу мантан буола бу үнүгэс таххар, бу буола маны буорга көмтөхпүнэ, бу аһын биэрэн бүттэҕинэ маны быһаа биһэбин, бу буола миэхэ дальше аны сентябрьга диэр ас биэрэр. Диэ. Ону бу маны бурдук эргитэн иһэбин, ону манна обычно бытыыкка уурар этим. Бытыыкканнан баттатаҕа. Манна аха били э бу сытар. Бу пластиковай бытыыкканы худук быттатан иһэбин. Постепенно. Көр бу очо иһиргэ баран иһэр. Онтон билиэн бу мантыйан маннык кэлэригэр маны манык түһэрэн иһэбин, түһэрэн иһэбин, түһэрэн иһэбин. Элбэтэ бу курдук кыптараты бутук уураҕын. Очо туран туран баран бэйэтэ спокойно маннык хам баттаабаккын тостубат гына бэйэтэ маннык гынан аайы бу баттатынан түһэр. Ол иһин маны бытыккаранан будук ити эргитэ-эргитэбин баттаан кэбиһэбин. Очоотун умнастахха өссө кэнники күһүнүгэр диэри оҕурсу биэрэр аһа. Оннук бу бу буоллаҕына бу чылкунчик диэн кыра дьоҕус оҕурсуу били маннык. Хэп. Онтон буола мин хаама сөбүлүүр оҕурсум буола бу. буолла. Китайскай уһун оҕурсуу. Уһун синньигэс. Бу буоллаҕына минньигэс уонна мин хайаатым диэ былырыын маннык үүннэрэн бу оҕурсууну, бу иһинньигэс уһун оҕурсууну кырбаан бараммын пакекка кутан бараммын тоҥортоон хаастым уонна кыһын хаҥа дьылга диэри оҕурсууну сиэтим. Оччо үлүйэн хаалар? Үлүйэн хаалар. Быстрая заморозка били билин аныгы үйэҕэ били лаар игин элбэх буоллаа дии. Олен онно кутан хабиһан бараммын, уран кырбаан уран бараммын ыламмын салаакка быраҕабын, миҥҥэ быраҕабын. В общем, оҕурсуу бэйэтэ сыта сытына сылдьар. Ону бу сорт ордук эбит. Бу иһинньигэс уһун суорт. Онтон маннык оҕурсу били эриллэн хаалар дьэ. Ити туохтан инник буолара Ити буоллаҕына туохтан бу бу эриллэ бу бу сыыһа турар бу манна мин бу манна ровно туох ууруохтаах этим бу хаптаһын э мас бу анныгар мас ууран биэрэҕин уонна буоллаҕына ити туга тиийбэтиттэн туохтуур хороҕор уута тиийбэт уонна була бу хахарар дии бу буоллаҕына туох перепада температура бу биһиэхэ наһаа тымныы ол иһин бу маннык буолан хаалар Уонна ити кыра туох өттүтүнэн били удобрениеҕа эмиэ азота гин тиийбэт быһыылаах, ханнык эрэ микроэлемена. Ону оттон хаха киһитэ сиэринэн оттон биһи ынахпыт барахсан тугунан бу балбаахпытынан эбилик оҥорон бу турар маны бу хубу хубу кэлэн Маны холобура хомуйан бараҥҥын уутутан бара хас күн туруораҕыный Тугу? Бу маны уже маннык бэлэмнээн хабыһабын бурдук көрөрө. Турбутар аатта ыттан ордук бу оҕурсу баар буолуоҕуттан маны буккуйан һытын таһааран биэрэбин уонна биирдии кружканы биир биэдэрэҕэ ыламмын кыра-кыратык маны уонна хоно-хоно аһатабын. Оччоҕуна бэйэлэрэ үчүгэй бу үөрбүт курдук махтаммыт курдук дьүһүннэнэллэр. Онтон бу оҕурсуну холобура олордууга дии. Биһи били буорбут тулар төһө сантиметр буолуохтааҕый угарбытыгар били олордорбутугар? Хата бу маннык син маннык туох хаан барар. Сэбирдэҕэ били бастакы сэбирдэхтэрэ маннык тимирэр курдук. Хуох тимирбэт син үөһэ хосолоро. Аны ба быйыл буолан ити тэбин дии. Бастаан буорсууну манна күһүн саас аҕалан олордорбор Ити 5 литрэлээх бытыыкканы быһан бараммын, оогон баран ол иһигэр олоттум. Били ватсапка баар ити дии. Сүбэ. Ону ба хаппаанан хаппахтаатым. Ону булан түөрт биэс сэбирдээҕи уже таххыбытын кэнэ дьэ улааппытын кэнэ арыйан ылан онон бу оҕурсуулар оннук методынан олорон тураллар. Оннук эбит. Ону били маннык өссө хаппаҕын итии буллаҕына хөргөтөн арыйаллар эбит. Арыйабыт, аха, арыйаҕын уонна хабаҕын. Ити кылын аайы хаҥа-хаҥа методтар таххан иһэллэр. Ону киһи кэтээн көрдөҕүнэ бэйэтэ саҥаны билиэн-көрүөн сөп эбит. Оҕурсугуттан күн аайы уу кутуллар буоллаҕа дии? Оҕурсууга күнүн аайы уу кутуллар, һэ? Ону була бу эмиэ уутун били бу буораба биһиэнэ бу элбэх. Элбэх буордааҕа үчүгэй чоҕо. Бу элбэх буордаах. Буора улахан. Мин метр аҥара курдук бар дии. Сорохтор олох быыка буорга олордоллор. Бу манна була перегной уонна компост. Онон оннук турар. Туох аны буору буллаҕына хас сыл буола-буола уларытыахха сөбүй? Бу 5 сыл буола-буола кыра-кыратык кылын аайтан мин кыратык тугу эбэн иһэбин. Бу бу перец турар бу. Быданнаабыт. Быданнаан. Ити оҕурсу маннык аһыы баҕайы буолар дии. Ити уута тиийбэтиттэн Уута, уута тиийбэтиттэн буолар. Онон оҕурсуун уонна буоллаҕына туох оҕурсу уута тиийбэтиттэн аһыйар. Ону уутун көрөн кутаҕын уонна уутун главное гылааһы кутаҕын. Ону көрөҕүт бу бу куруук бочка турар. Быһыҥкабай бочка. Маны уу кутаа биһэҕин. Бу мантан уу кутабын. Потому что бу теплица бээтин температуратыгар бу уу бэйэтэ сылыйар. Онон билин киэһэ бу маны кутабын. Аны балы биир өттүнэн бу дьэ теплица, бу теплицаны көрүн эрэ бу былыр урут маннык прозрачный этэ булла. Билин буоллаҕына аны мантыкайын ылларбатыбыт, быйыл уларыттыбыт. Хаары, хаары уонна били тымныыны уйбакка бүтүнү хайдан адьаран халла. Ону бу хаҥа уларыттыбыт уонна буоллаҕына бу дьон сүбэлээннэр бу этикет мантыгын бу защитная пленкатын ылбатыбыт. Онон оны хотя манна хурулла сылдьар. 15 гаран сыл гарантиялаах теплица диэн. Онтуй бу биһэни биэс эрэ сыл туран баран үтүрүйэн хаалла. Онон бу быйыл хаҥа уларыттыбыт. Ону була бу хайдах эрэ хараҥа булуо, кыайан үүммэтэ булуо дии саныыр. Дьоннор бары не дииллэр. Ону була наоборот бу мин бу Ити агрилынан күлүктэтэ сатыыр буоллахпына, манна буола күлүктэрбэккин бэйэтэ үүнэр эбит. Онон киһи маннык теплицаны турарар буоллахпытына, бу этикеткатын ылымахха баар эбит диэмин дьоннорго сүбэлиэ эбиппин. Арбуз туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Арбуз сиэмэтин маай бүтүүтэ игин уже марганцовкалаах ууга уган ылабын бастаан. Ол кэнниттэн сииктээх маарылыга сытыара түһэн баран, кыра горшочекка олордубутум бу. Бу горшочекка олордубутум. Ол кэнниттэн биэдрэҕэ көһөрбүтүм. Биэдрэҕэ тоҕо диэтэххэ буллаҕына, оҕурсу аттыгар урут үүнэр үүнэр эрдэҕинэ, турар эрдэҕинэ ыалдьар этэ, бүгүн ас биэрбэт этэ. Билигин сөбүлээтим ахан, биэдэрэҕэ олордубуппуттан. Сибэккилэрэ бу опыляйданаллар, астаах сибэккилэр. Бастакы арбуһум бу тураах кыра арбузтар бу бааллар эбит. Буоругар кутааччыбын песок уонна һылгы сааҕын, ынах сааҕын, оннук күүскэ ухаживайдаппат даҕаны бэйэтин. Үчүгэй баҕайы. Минньигэс да минньигэс, күһүн сиргэ наһаа үчүгэй. Аны күндү көрөөччүлэрбит билигин Людмила Егоровна бу сүбүөкүлэ угуттан биһиэхэ котлет оҥорон көрдөрүөҕэ. Чэрэ бу маны хайдах? Бу оҕуруотчуттар бары билэллэр свекла үрдээх элбэх бу хэбирдэхтээх. Бу хэбирдэҕэ үрдээҕин улахан буолар. Мин буоллаҕына эдэр эрдэхпинэ билбэт этим билигин дьэ билэммин бу хэбирдээх олох барахпаппын маны мин аска туһанабын. Улахан хэбирдэҕинэн маны кэрийэн киһи голубцы оҥорор эбит. Хэп. Антон була фарштаан итистээн. Онтон бу маннык бу элбэх тугуттан бу маннык ылаҕын хэбирдэхтэрин. Маннык холобур түп-түргэнник кэтилиэт оҥорорбун баҕара бу 15 сэбирдэҕи быһан ылабын. Үс луугу кытары кырбыыбын. Уонна буоллаҕына лууктаан бараммын билигин кэтилиэт оҥорор. Ону билигин бараммыт көрүөххэйин. Ону бурдуктуугун игин. Кыра бурдуктанар. Бурдук, луук уонна хэбирдэх. Луук хэбирдэҕи кырбыыбыт. Уонна буоллаҕына туохтуубут. Лууктуубут. Икки чеснок уонна по вкусу туоһун кутабыт. Тууһун уонна биэрэһин. Уонна буоллаҕына ыстакаан аҥара 15 сэбирдэххэ бурдук. Ону буккуйан баран били алаадьы курдук купуордооххо буһаҕын оччону бэйэтэ оннук буолар. Аны булланы биһиги маны кырбаан бараммыт, эмиэ пакекка уган бараммыт тоҥоробун. Ону була кыһын ону жаламмын мин инник же кэтилиэт оҥоруохпун Ону сөп. туоҕар үлүйэн хаалбыт, ньалбарыйан хаалбат да? Суох олох Чөлүгэр түһэр. чөлүгэр түһэр уонна былааны өссө нежный буолар эбит. Ааһа оннук эбит. Уонна то миҥҥэ гин били борщка гин бараҕардар хаппыыста оннугар наһаа үчүгэй эбит. Инньэ дии санаатым, онон быйыл баҕарабын бартын дьэ кырбаан олох хаһаанар баҕалаах турабын. Онтон буллаҕына дьэ моркову эмиэ нарын. Биһи буола боҕоруоппутуттан бу всего түөрт кэрээккэбититтэн кыстыыр аспытын булабыт уонна бу хаҥа бүттэ бу морковпут игин. Онон киһи пенсионер иин киһиэхэ улахан подспорье буолар эбит. Бэйэ үүннэриитэ, билимтиэлээҕэ, витаминнээҕэ дии. Баран оҥорон Чэ баран оҥорон көрүөххэ. Төһөннөн мелкай гына быһабыт, хоччоннон кэтилиэппит наһаа туох буолар, нежнай буолар, һэ? Һымнаҕас онно көрүҥэ да үчүгэй буолар. Лукпутун Луга лиэхитинник же быһаҕын. Ону буоллаҕына бу бу уга баар дии бу. Бу мантакайы эмиэ барсар. Көрө бу кыһыла. Хэбирдэҕэ эрэ буолбата. Ону буолан бу маннык гынан буола өссө киһи хаһаайкалар кэтилиэт ыһаарылаан баран ити кыра одноразовай иһиккэ кутаннар эмиэ тоҥорон хаһыаттан үһэр. Кыһын буоллаан микроволновкаҕа уурдун даҕаны уже бүлүүдэн бэлэм. Ыксыы эргин бириэмэҕэр киһи түргэнник оннук гынан аһын булунар эбит. Күндү хаһаайкалар дьэ маннык бу Бу сайыҥҥы кэмҥэ дии сайыҥҥы кэмҥэ бу свекла батаватыгар туох баар микроэлемент барыта баар. Бу железобыт, калийбыт, магнийбыт биһиги организмытар туох тиийбэппит барыта бу манна баар. Дьону маннык кыратык буту күлтүрүтэбит. Хаһаайкалар билин оҥостор буоллулар манныгы бары сатыыллар. Ол гынан баран дьэ мин бэйэм биир бэйэм бу оҕуруоппуттан тугу да хаалларбакка. ас оҥосторбуттан сүрдээҕин астына сылдьарбын. Бу маны наһаа сөбүлүүр. Манан бэйэтинэн буолан салаакка да барарбын сөп бу батыбаннан. Батыбаннан уонна бэйэтинэн мин буһарабын. Мантыбын маны тутабыт. Борщ оҥороххо сөп. Борщ оҥоробун аха бу капуста бартын маны туһанабын. Бэйэтинэн. Хөп да Сөп, букпут сөп. Маны бары букпуйан ылыахпыт. Маны тустуубут, икки чеснок кутабыт. Бу көрө манны буолан. Маны була бэйэтин бурдук көрө куйан иһиэхпит. Перестээтибит, тустуубут. Ону была хаһайкаларга маннык диэн этиэм этэ. Мин была хатыр бу кырбыырбын былырыын ыарырҕатаммын ыламмын мясорубкалааччы буолбутум. Олох сатаммат эбит мясорубкалаатаххына олох хааһы кудук буолан хаалар. Уута туспат кырбыыр хаама үчүгэйэ кырбыыр эбит. Ону киһи тугу да быраҕан туран наар кырбыыра ордук эбит дии санаатым. Маннык гынан баран манна билигин үс сымыт эбэбит. Бу холобур биһи 15 сэбирдэх алаҕын бит түргэни буһарыгын. 15 сэбирдэх, үс лук уонна икки чеснок зубчик уонна буоллаҕына үс сымыыт уонна стакан аҥара кыра бурдук. Ону буккуйан бараммын уже алаадьы буһара курдук ордуохха сыралатан ылабын икки өттүттэн. Ону буону көрөһө диэн маны мелкайтан кылгатан биэриэхпин сөп. Людмила Егоровна дьэ котлеппыт бэлэм буолла. Дьэ ити бэлэмнээбит аспыт һуу маннык буолан таххар. Бу ити 15 устуука сэбирдэхпититтэн бу бачча элбэх кэтилиэт таҕыста. Биир киэһэ саха ыала тото аһыыраһа. Дьэ ону билигин бу көрүн эрэ бу маннык амсайабыт. Сэбирдэҕиттэн кэтилиэт. Наһаа минньигэс. Хайаан даҕаны маннык бүлүүдэни хаһаайкалар оҥоруохпутун наада. Наһаа үчүгэй. Людмила Егоровна бэйэтэ бу быыппах оҥорор эбит. Дьэ бу быыппаххын хайдах оҥороҕун? Оттон бу саха дьонун сиэринэн сайын бачча самаан сайыҥҥа киһи быыппаҕынан сылдьар эбит. Үрдээҕин иҥэмтэлээх. Уонна мин оттон махтанарым Иннокентий Кириллович Тарбаховка. Бу кини көрдөрөн, эһи телевизоргыт нөҥүө билэн, бу маннык быыппах оҥорон быйыл бу киһи тыҥатыгар, бу буруоҥхатыгар сүрдээх наадалаах эбит. Онон баһаалыста бу быыппахпыттан күндүлээх. Быыппах оҥоһуутун оттон ырысыабын Иннокентий Кириллович этэн турар. Кефир бастаан били тугун оҥорорбор закваскатын оҥорорбор сгущенка биир банка уонна кефир уонна буспут уу уонна была мин быкаайык биир столовая ложка изюм кутабын. Уонна бүттэ. Саахар эбэҕин дуо? Оттон кэнники били көөнньүбүтүн кэннэ били оҕолор истэхтэринэ кыччаатын эбэн иһэҕин онно кырдьык саахар эбэҕин. Хас күн туруораҕыный? Оттон бэйэтэ хас күн турарынан аны бастаан бартын кутан бараммын теплицаҕа туруора түһэбин били онно көөнньөн бу били туохтур поражение барар буоллаҕа дии оччоҕуна бэйэтэ маннык кыынньар кымыс курдук быыппахпыт буолан тахсар онон бука барыгытын быыппаҕынан биһиги дьиэ кэргэн аатыттан күндүлүүбүн Оттон уонна бу манна отонноох үүнээйилэри олордобун. Сеп холобур бу кыһыл хаптаҕаспыт бу хаҥа иһиттэн эрэр. Ону бу ыалдьыттар иһэллэр диэммин бу Ол соҥордум эһиэхэ анааммын амсайаарын бу быйылгы хаптаҕаһына. Уонна Людмила Егоровна дьэ бу эдэр саҕалаан эрэр оҕуруотчуттарга, хаһаайкаларга тугу сүбэлиэҥ этэй? Биһи маны сөбүлүөм этэ. Киһи биһи манна бастаан кэлэрбитэ үрдээх тымныы наһаа ыарахан климаттаах намсыыр этэ. Онутун энтузиастар, целиниктар диэн бэйэбитин. Билигин бу сири баһылаан, сөбүлээн, уже иннин ылан, бу сиртэн аһыыбыт, онтон дуоһуйа сынньанабыт. Ол иһин били тымныыттан, ол били ол кумаарыттан, ырааҕыттан туллубакка, бэйэм сирим диэн ылан баран киһи бэйэтэ оҥостон, бэйэтин дууһата сынньанар сирин уонна аһыыр, кыстыыр аһыыр аһын булар сирэ буолуон сөп эбит. Ону главное киһи бэйэтэ ис дууһатыттан баҕата уонна оттон дьиэ кэргэннэрин, оҕолорун, сиэннэрин көмөлөрө буоллаҕа дии. Мин маны барытын соҕотоҕун оҥордум диэн кыайан эппэппин, бу барыта мин оҕолорум, аймахтарым көмөлөрө. Уонна кэргэним. Онон этэҥҥэ баһаалыста ыалдьыттаан. Людмила Егоровна бүгүн дьэ бу наһаа үчүгэй кэпсээнин иһин, сүбэҥ иһин биһиги ханаалбыт аатыттан эйиэхэ махтанабыт уонна тон чэгиэн доруобуйаны баҕарабыт. Мин дьиэ кэргэҥҥэр уонна бу наһаа үчүгэй тиэргэҥҥит өссө сайдан, үүнэн истин диэн баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу тиэргэн биэриигэ бүгүн ыалдьыттаата биһиэхэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын өр кэмҥэ библиотекарынан үлэлээбит Людмила Егоровна Слепцова. Аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри.